gente, mis amores. Mirad. Hola. Miren. Ya llegamos. Me muero de hambre. Me muero de hambre. ¡Corred! ¡Pásate algo que me estoy muriendo de hambre! Mira. Relata que estamos en el día 9 y tenemos el juego el día 6. Y miren cómo lo tenemos. Estamos jugando con él, pero literal. A ver, ¿qué te estoy disculpando? Literal, mira lo que tengo. O sea, literal. Hay que encontrar comida. Parad. Pero mira cómo sobrevivimos. Pues anda. Tengo que ir a la parte con mi mamá. Pero no, morir porque tenéis un vendaje. Es que os digo muchísimas veces, vamos por comida y que me acompañéis, pero nunca escucháis, porque tenéis problemas mentales, literal. Lo siento, mis amores, que tengo problemas mentales, porque es que lo tienen. He matado esa cosa. Está matando lo más fácil del mundo. Es que buscaba comida, mis amores. Sí, buscas comida. Que cállate, tú muerto de hambre, gordo este. Bueno, ahora sí que vamos. Yo voy a morir. Todos vamos a morir, claro. No. Antes la te voy a salvar, tengo un monstruo. ¿Tienes un vendaje? Ya. Vamos. ¿Tienes un vendaje? ¿Quién ha hecho este? Es que a él habla.